Hola amigos, en este video aprenderemos los animales de la granja y sus sonidos. Partamos. El cerdo gruñe. La vaca muge. El caballo relincha y resopla. El burro rebuzna. La cabra y la oveja balan. El toro muge y brama. El ganso grazna. El pavo gluglutea. La gallina cacarea. El gallo canta. El perro ladra. Y el gato